Xwendineka zanistiyanî selmand ku ew afreta xwe bi hîcabî radipêçît anku leşê xwe diparêzît bi rapêçeka şer'î gelek baştir e di biwarê xwe yê derûnî de ji afreta ku hîcabî li ber xwe neket û hemî leşê xwe neparêzît. Belê pa bo çî? Ev nihêniye hate aşkera kirin li Zankoya Westminster li demê vê xwendina zanistî û hate belavkirin di govara Ingiltera ya derûnnasî de. Li wî demê ku dîvçûna bi sedan afretan kirî ji her du cûra bo vekolara diyar kirin ku afreta rapêçkirî ya ku leşê xwe diparêzît hest bi xweşî û rêzeka mezin diket di nav xwe ya xwe de û hest bi aramiyê diket. Wekî di xwendinê de derketî ku mijîlbûn û karkirina jina rapêçkirî gelek kêmtir e şiya girêdayî kêşa leşî û karê teng û jina rapêçkirî diltengiya wê gelek kêmtir e ji wê ya girêdayî bi serûberê ji derve ve û mezaxtiyê wê jî kêmtir e li ser ciwankarî û cilûberga. Kenalekî Amerîkî rabû bi taqîkirin û wênekirina vê jina bêhîcab ku rêpêvanê li cadeyê New York ket. Di encam de toşî gelek bedrewiştî û axiftinê di neciwan bît wekî hîn bînin bi sercemê deh cara demjimêrekê de. Bo zanîn cilûbergê wê gelek sirûştî ne di nav civakê Amerîkî de bi tenê dersok ne serî ye. Her di vê taqîkirinê de û her ev jine bi xwe rabû bi rapêça hîcabî li ber xwe. Li vêrê dibîte surprise ji ber ku toşî çi bedrewiştî û axiftina nabît li demê rêpêvana xwe li heman cade û di heman dem de. Vê taqîkirinê gelek belge bi xwe ve girtin û ya ji hemiya giringtir ew bû ku hîcab ne bi tenê kirina dersokê ye, belku gelek ramana bi xwe ve dikirî û her ew e rêka destdirêjiyê li evan genca girtî. Çimkî berê xwedana borî ya li defwan hey bo jinê di musilmana yên ku bejnê di xwe bi hîcabê di rab pêçin û pîte pêneday û rewiştê xwe parastîn. Ji ber vê çendê ew berê xwe jê werdigêrin bêyî ku ew hest pê bikin. Parastin ji penceşêra pîstî. Gelek xwendinên hîr û dirêj derketin li dor belavbûna penceşêra pîstî li welatên Rojava û bi taybet ji egerê tûjbûna afreta bi rêjeyeka mezin bi tîroşka mûra kujek ya ku ji rojê derdikevî. Ji ber hindê nûjdar amojgariyê dikin ku jin hemî leşê xwe biveşêrî da ku bihte parastin ji vê êşa kujek. Di xwendineka niya sala 2015 de diyar kir ku tûjbûna ji tîşka rojê jin û kiçên gehiştî pitir zerarmend bin ji zarokan, lewma li ser wan pêdivî ye hişyar bin û leşê xwe biparêzin piştî salên gehiştina wan. Ev ca lezê bike hîcabê şer'î li ber xwe bike û hemî parçê di leşê xwe parêze ji bilî dêmê xwe û her du lepên destê xwe, wekî ji pêxemberî silav lê bin bo me hatiye gotin. Û ev e mucîzeka vî pêxemberî ye bo me diyar bûy di çerxê 21 ê de. Hîcab ne bi tenê tîtal e yan ciwankarî ye yan rewşenbîrî ye, belku ew gorankariyeka temam e di jiyana jinê de. Û guherîna berêxwedana wê ye ji bo wê. Û guherîneka rihî ye ya berêxwedana dewrûbera ye bo wê, çi pê nevêt li dor baştirbûna wê. Hîcab parêzera jinê ye ji gelek xirabiyên ku bê hîcab tûj dibîtê, çimkî jina ib hîcab hemî tîtal û peywendî û rêka jiyana xwe diguhorît û têkeliya zalama kêm diket û ev hemî tişte dibine egerê parastina jinê ji bedrawiştî û destdirêjiya Demê jin hîcabê li ber xwe diket ji guneha dîrt êxît, çavên wê ji berê xwedana zalama werdigêrît, ji diyarda destdirêjiya seksî diparêzît. Ya ku roj bo rojê di zêdebûnê de. Herwesa diparêzît ji nexweşiya wekî penceşêra pîstî ya ku pitir tûj bît ji encamê tîşka rojê. Belê paraman ne ew e ku jin bi êkcarî xwe ji tîşkên rojê dîr ket û li tariyê bijît, belku têra wê heye demê li mala xwe û di nav zarokên xwe de bi erkê xwe radibît û tîroşkên rojê lidet. Û jin diçêt digel zarûyên xwe serkol bît. Herwesa ev têroşke têra wê hene li demê diçîte di nav bazarî û pêdiviyên xwe dabîn ket. Herwesa li demê diçîte zankoyê yan qutabxanê û demê di jiyaneka sirûştiya temam de dijît. Û ev têroşke dê bine cihê mifay bo wê wekî fîtamîn D û yên dîtir. Û nûke xîşka hêja. Bo te bawerî çêbû ku hîcab nîmet e ji dev Xwedê? Erê te bawer kir ku hîcab xizîneka mezin e di nav her du destên te de, destan jê neberde, xwe eger bo te çenda bi zehmet bî jî. Erê mane hîcab dibîte parçeyek ji te, ne bi tenê tîtal e. Ka guhê xwe bide vê gotina Xwedayê mezin û berz û bilind. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. و بیجه جنت خودان باوران بلا چاوت خوش بری خودانان ندرست و حرام ورگیرن و بلا دهمن و نامیسا خو بپارزن و بلا جه خمل و چکت خو کو جه بازن و حنجول و خلخال و گوهار و رستکت حفکی و رستکت کون سرسینگی و توقا سری درنه ایخن و دیار نکن. بو بیانیا اجبلی جه دیاربونا و بوی نوی و بی انیت خراب وکی هر دو دست و سروچاوان و گستیرک و کلیچاوان و بلا درسوکا خو بسرسنگ خدا بردن. بلا درسوکا وان پرچو استو سنگیوان اجبیانیا و شیرت و بلا جه خملا خو اجبلی هر دو دست و سروچاوان و جوانی خو یا سنگی و پرچی و لنگان بو کسی دیار نکن. اجبلی بو ظلامت خو یان بابت خو یان خزیرت خو یان زاروکت خو یان نویت خو یان زاروکت ظلامت خو آنکو نویت خو یان برایت خو یان برازایت خو یان خارزایت خو یان جنیدت گل خو بو خدمت یان هوالینیه یان جاریت خو یان او ظلامت تیکلیا وانت کن اوت هوجی بجنان نمایی وکی خلام و پالا و ساول کیان یان بچیکت چه شهوت نزانن و بسر شرمگه جنان هل نبوین و بلا پیت خو العردی ندن دا چک خوی وشارتی حنجولت بیان آشکرا بکن و هین همی گلی خودان باوران توبه بکن دا سرفراز ببن. نوکت گل من دابه خدای مزن اف آیتت سورتا نور دا اینای خاره هر وکی حجاب نور هیا بو همی جنت مسلمانا. پیگیری ببکن روناهی الدنیای و روناهی الاخرته و اف آیت هفسنگ گاهیر بو حجابی. و نبتنی در سوکا سریه بلکو حجاب پیگیری برین ماین قرآن و سنته. وکی وشارتنا همی اندامت لش جنه و ندیار کرناوان چنکی بالکشن بو ظلامی. و هشیاری هر تشتکی به کو ببیت اگر زورین و بر خدانا ظلمان بوده. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. و بلا پیت خو العردی ندن دا چک خوی وشارتی حنجولت بیان آشکرا بکن. و یاجوی گرنگتر حس بکرن اب چاودریا خودیه بوتل همی جها. و اگر تسرکفتن الدنیای و آخرت بوید السرته پیدویه توبه که بردام دا بی جبو خوده هر وکی خدای مزن بجید. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. و هنگلی خدان باوران توبه بکن دا سرفراز ببن. والحمد لله رب العالمين.